Leros'tayız. Badem'in mama kabını dün akşam denize düşürdük. Burak şimdi dalıp bulmaya çalışacak. Başın cerrahsını yöneteceksiniz. Buranın denizi de buz gibi, limanın içinde olmamıza rağmen çok soğuk bir denizi var. Muhtemelen Leros'ta yeraltı kaynakları var. O da denizi buz gibi yapıyor. Hiçbir şey görünmüyor. Gerçekten mi? 4-5 metreye atmanın faydaları bu. Bir şey düşürdüğünüz zaman eğer bulabilirseniz alabilme ihtimaliniz var. 2 gündür rüzgar yüzünden Leros'ta çakılıp kalmıştık. 35 knot'a kadar çıktı. Alargadaydık. Biraz tedirgin olduk ama çapamız çok güzel tuttu. Burası gerçekten güvenli bir liman. Tamam, yoksa yapacak bir şey yok. Neyse, yenisini alma vakti gelmiş demek ki. Sanırım ilk defa bir şeyimizi bırakıyoruz geride. Lucky limanından ayrılıyoruz. 6 gün Arki'de rüzgar yüzünden mahsur kaldık. 2 gecede Lucky'de rüzgar yüzünden mahsur kaldık. Bugün Astipalya için yola çıktık. Yolumuz 8 saat. Uzun bir yolculuk olacak ama durmadan Astipalya'ya ulaşmak istiyoruz. Bu sene ne yazık ki çok rüzgarlı. 2 gün rüzgar yok ve huzurlu geçiriyorsak 5-6 gün rüzgar 30-35 knotlara kadar vuruyor ve biz de güvenli bir yerde olabilmek için mütemadiyen liman arayışına giriyoruz. Ama çok şükür güzel 2 gün geçirdik. 30-35 knotları kazasız belasız atlattık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Astipalya yolundayız. Neşe yolda giderken Ayhan Sicimoğlu seyrediyor Astipalya hakkında. Kuruldular baş köşeye ana kız. Kızı burada. Anası burada. Dümen otopilotta. Sebastian tutuyor dümeni. Ben de kamerayı aldım elime. Tam Apaz seyriyle gidiyoruz. 11-12 esen rüzgarda 5-6 arası değişen bir hızla Astipalya adasına doğru ilerliyoruz. Çevremizde neredeyse hiçbir şey kalmamış durumda. Denizin ortasındayız. Arkamızdaki adalarda neredeyse kaybolmak üzere. Üstte gördüğümüz çıktığımız Leros adası. Leros'un altındaki ada Kalinos adası görünmekte olan ada. Ama o da neredeyse sislerin arasında kaybolacak. İnşallah o sislerin arasında kaybolmadan bu tarafta Astipalya'yı görmeye başlarız. Yoksa panik olabilirim. Hiçbir yerde kara parçası olmayınca paniğe kapılabilirim. Sen ne diyorsun Badem? Kara parçası olsun değil mi? Kara olmadan gitmek istemiyoruz. Kara görmek istiyoruz. Ege'nin ortasına doğru Astipalya'ya gidiyoruz. Bu Yunan adalarında gittiğimiz en uzak nokta şu anda. İnşallah önümüzdeki sene daha da fazlası. Burak'ın da dediği gibi halkamızı genişletiyoruz. Leros'tan Astipalya'ya 8 saatlik bir seyir öngördük. Bakalım bu seyri kaç saatte tamamlayacağız? Değil mi Bademciğim? Değil mi güzel kızım? Badem yatışta. Uyu Badem. Yine saçma sapan işler peşinde. Videolar kolay çekilmiyordu. Badem. Kızım. Alamam. Kaptan stres oluyor. Niye stres oluyorsun kaptan? Çok dalgalı. Çok dalgalı, güzel rüzgarlı ama çok dalgalı gerçekten. Sallana sallana hoplaya zıplaya gidirik. Görmüş olduğunuz ada Astipalya adası. Daha 1,5-2 saat yolumuz var. Bademciğim çok haklısın. Çok rahatsız edici bebeğim. Yamacıma gelmek istedi ama çok doğru bir şey yapmadım. Badem benim yamacıma gelmekle aşkım. Olduğun yer daha iyiydi sanki. Çok güzel gidiyoruz. Birazcık sallanıyoruz ama 6,5-7 bir hız var. Uçarak gidiyoruz. Bu işten Badem teknikli değil tabii. Dönüş yolunda gerçekten sabahın köründe çıkmamız lazım. Ya da çok iyi hava beklememiz lazım. Nihayet şu burnu döndük ve dalgalardan büyük ölçüde kurtulduk. Gördüğünüz ada Astipalya adası. Ne var ne yok Neşe Hanım?
iyi Burak Bey. İlk bakışta son derece çorak görünen bir ada ama merkezinin çok güzel olduğunu izlediğimiz videolardan, takip ettiğimiz kaynaklardan gayet iyi biliyoruz. Bu küçük küçük adaların içerisinde çok güzel plajlar, kumsallar var. Bu görmüş olduğunuz girinti çıkıntı birçok korunaklı yer sağlıyor. Gece demirde kalmak için, denize girmek için son derece güzel, son derece keyifli lokasyonlar sağlıyor. Kızımız Vira Badem bizi buraya da sapasağlam, güvenli bir şekilde getirdi. Söyleyeceğiniz bir şey var mı Neşe Hanım? Dalgalar çok fenaydı gelirken. Herhalde 3-4 metresi vardı. Bayağı boştu. Allah'tan apazdan aldık. Ortadan aldığımızı düşünemiyorum yani. Burnu döner dönmez dalgalardan kurtulduk. Hala rüzgarımız var. Çok fazla bir şeyimiz kalmadı. Yarım saate demirimizi atmış oluruz. Karşımızda görmüş olduğunuz soldaki yükselti bir adacık. Onun sağ tarafında, yani bize göre sancak tarafında, yani adayı iskelemize bıraktığımızda orada bir giriş var. Oradan içeri gireceğiz ve ileride bir noktaya demirimizi atacağız. Geceyi burada geçireceğiz. Astipalya'daki gördüğümüz ilk şapel kilise. Işık çok güzel patlamış. Neşe içerisinin çok güzel olduğunu söyledi. Badem de burada olduğu için beraber giremiyoruz. Neşe gelince ben de gireceğim. Adanın bu kuşla ilgili bir şeyi var herhalde. Sahilde de serbest şekilde kuşlardan çok gördük. Bu şapelin girişinde de yine sürün var. Küçücük bir şapel ama içerisi inanılmaz güzel. Çok güzel bir şapel. İçerisi gerçekten son derece huzurlu, renkli. İçeride çok güzel tatlılar varmış. Öyle diyor Neşe. Nasıl güzel kokuyor. Martılara bayıldım. Ekmek kadayıfı ve milföy söyledik. Çekme, beni çekme. Çekiyorum. Saçlarından sen sorumlusun. Bütün gün rüzgar yedim ben. 8 saat rüzgara maruz kaldım. Gerçi üzerine saçlarımı yıkayıp bir daha rüzgara maruz kaldım. Saçım şekle girmiyor abi. Yalnız rüzgar yok. Farkındasın değil mi? Burada. Burada rüzgar yok. Çok mutluyuz. Besleyenlere. Yok, bu katlanılabilir bir rüzgar. Köy mango. Bu herhalde bestseller. Bir bu kalmamıştı. Bu da ekmek kadayıfı. Ekmek. Kadayıfı bilmiyoruz. Ekmek. Kadayıf değil. Evet. Ekmek. Üstünde de sakız dondurması. Nasıl? Tatlı iş yok galiba da dondurma çok güzel galiba. Bir de şuna bak bakayım. Bunun testini yap. Mangolunun. Bizim aldığımız anlamda bir milföy değil ama. Evet. Kıtır kıtır çıtır çıtır hıyır hıyır değil. Yani. Biz baklava diyarından gelen insanlar için bu tatlılar çok... Bunun ekmekle ne alakası var? Tomuzun dışındaki işaret o kadar şeffaf ve o kadar görünmez ki görmekte zorluk çekti. Bayağı bir işaret ettik. Bakalım bu sefer alabilecekler mi tonozu? Tonozu bıraktı, bağlanmaktan vazgeçti herhalde. Tonozun ipi kopmuş. Burak'la gidip bağlanmalarına yardımcı olduk. Gerçekten 3 tür deniyor kızcağız. Halatı çekiyor ama tekneye gelmiyor çünkü tonozun tekneye bağlanma halatı kopmuş. Hadi bakalım Badem Hanım. Babaya doğru. Koş bakalım. Haydi bakalım. Şişimizi yapalım. Evet. Sonra yola çıkalım. Atla bakalım. Hadi Badem. Hadi Badem. Hadi atla bakalım. Astipalya yani İstanbulya adasının Anelipsi koyundayız. Burada tonozlar var. Dün 15-20 knot havalarla buraya geldik. Yolculuğumuz 8 saat sürdü. Bağlanırken de hava 20 knottı. Aslında Vinde'yi hiç o kadar sert rüzgar göstermiyordu. Rahat bir şekilde tonozumuza bağlandık. Fakat çok esiyor. Usturma çalı kız sevgili Nilay burayı Estipalya olarak isimlendirmişti kendisine. Sevgilerimizi gönderiyoruz kesinlikle. Estipalya burası. Geldiğimizden beri hiç es vermeden esiyor. Gerçekten esiyor.
Şuradaki aradaki daracık yerden geçeceğiz. Bayağı serpinti kayalar var. Analipsi Maltezana koyunu terk ediyoruz. Ana şehir şurada. Oradaki belediyenin iskelesinde kendimize yer bulmaya çalışacağız. Daha doğrusu Navy'den bir Türk kaptanla yazıştım. Onlar biraz sonra çıkıyorlar. Onların yerine biz girmeye çalışacağız. Burası bayağı sıkıntılı. Oldukça kaya var. Denizin yüzeyine yakın. Dolayısıyla biz şu aradan geçeceğiz. Burak'cığım ne olursun gözünü ayırma. Valla ben dibi görebiliyorum. Valla dip bayağı yürülüyor. Şurada da bir kopuk var. Derinlik 6.9 metreye kadar düşmüş. Dün akşam şu tepeye arabalar fark etmişti. Ve aşağıda Mavi Liman diye bir koy var. Herhalde güzel bir koy. Çünkü 8-9 araba vardı. Ve insanlar buraya doğru yürüyorlardı. Astipalya'nın merkezine doğru yaklaşıyoruz. Önümüzden çok güzel kuşlar geçti. Dün gece kaldığımız yer oldukça sapa bir yerdi. Koy gayet güzel. Deniz cam gibi fakat ciddi rüzgar alıyor. Güzel tarafı tonoz olması ve güvenli olması. Tonozlardan bazının halatları yalnız yukarıya alması gereken halat koptuğu için bir tekne halatı alıp da teknesine bağlayamadığı için çok zorlandı ve biz yardım etmeye gittik botla. Tekneden verdikleri halatı denizin içindeki halkadan geçirip yukarıya tekrar geri verdik. Ancak öyle bağlanabildiler. Yoksa o halatın tekneye kadar yukarıya çıkması mümkün değildi. Hava kararıyordu. Demir atmaları falan bayağı zor olacaktı. Onlar için bayağı bir kolaylık olduğunu umut ediyoruz. Güzel Astipalya'ya doğru yaklaşıyoruz. Adanın tamamı bomboş, çorak. Hiçbir bitki örtüsü yok. O kadar rüzgarda muhtemelen bitki falan tutunamıyor. Fakat yerleşim o kadar güzel ki bembeyaz kireçle boyanmış evler. Tepede ihtişamlı bir kale. O kalenin manzarası kim bilir ne kadar güzeldir. Mutlaka çıkıp çekeceğiz. Kendi gözlerimizle de göreceğiz. Sizler için de kaydedeceğiz ve paylaşacağız tabii ki. Şu anda yavaş yavaş limana doğru gidiyoruz. Umarım yanaşırken rüzgar çok fazla bastırmaz çünkü daha evvelki yanaşma yerlerinden farklı olarak burada rüzgar biz yanaşırken başımızdan kıyıya doğru ittirecek bizi. Böyle olunca da teknenin kafası sürekli sağa sola kaçma eğiliminde olacak. Doğru hatta tutmak daha zorlaşacak. Zinciri döşerken sağa sola kayarsak diğer zincirlerin üzerine demir döşeme durumumuz var. Bu çok istenmeyen bir durum. Sonra çıkarken diğer tekneler bizim çapamızı çekebilir. Hem onlar çıkarken zorlanır hem de bizim çapamızı kaldırdıklarında bizim yerle tutunmamız ortadan kalkacağı için bizim teknemizde tarayabilir. Zaten kıyıya çok yakın olacağımız için bu istenmeyen şeyler doğurabilir. Tarki videosunda Neşe bunu gayet güzel anlatmıştı. Eğer oradan da seyrederseniz hem bize katkı yapmış olursunuz hem de faydalı olabilecek belki bilgiler edinmiş olursunuz. Astipalya'ya yanaştık. Bu sabahki sabah sporumuz tekneyi yıkamak. Su ve elektrik içinde ödediğimiz fiyatın ve tekne batmıştı. O yüzden biz de sabah erkenden yanaşır yanaşmaz suyun nimetlerinden faydalanmaya karar verdik. 4 gün için 45 euro su elektrik dahil. İlk gün 15 euro, daha sonraki günler 10 euro. Bademi de attık gölgeye. Çünkü o sudan çok rahatsız oluyor. Hortumdan, sudan çok korkuyor. O şimdi bizi karada bekliyor işimiz bitene kadar. Sonra onu tekneye alacağız. Yola çıktığımızdan beri bu kadar detaylı temizlik yapmamıştık resmen. Çok güzel bir duygu. Fırçayı verir misin bana? Tamam canım. Bak burada arkadaş var. Bak bakalım çok da yakışıklı. Bütün gün teknede yatan Badem'in halleri. Nispet mi yapıyor nedir çocuk bağlı diye. Badem bu çocuğu çok sevdi. Astipalya'nın limanı önden böyle görünüyor. Aslında şu kadarcık bir yer Astipalya'nın yerleşim alanı. Hop. Bitti bile. Bir katamaran, toplam 12 tekne var. Ama aralıklara 2 tekne daha sığar muhtemelen. Burası 14 tekne alır bence. Bembeyaz kireçle badana yapılmış pırıl pırıl evler. Astipalya'nın karakteristiği. Kalispera. Merdiven, merdiven, merdiven. Oh, bittim ben, bittim.
Yalnız ne kadar şirin bir balkon. Evet, şu bina da çok güzelmiş de önündeki iş makineleri de. Burada sanırım müze gibi bir şey var. Bilet kesiyorlar. Yetişkin bileti 5 euro. İçeride ne var bilmiyorum ama burada mozaikten güzel bir ada haritası yapmışlar. Yukarıdan limanın görüntüsü. Tam tepede değiliz daha. Tepeye bir bu kadar daha var. Malagos'a geldik. Aspal'deki ilk lezzet durağımız. Manzaramız yukarıda kaleyi görüyoruz ve ağaçların altından limanı görüyor. Anne kız, annesi yemeklerimizi seçiyor. Gül teyzemin kulaklarını çınlatayım. Ben kendi yemeklerimi seçemiyorum, Neşe seçiyor. Badem'in yemeklerini de Neşe seçiyor. Bizim yemeklerimizi ailece Neşe seçiyor. Çok güzel bakıyor kızım. Pancar salatası buranın traditional salatasıymış. Dakota. Bunda pancar yok galiba. Pancar dedin, kandırdın beni. Pancar da bu pancarlı olan değil. Başka bir şey söyledik pancarlı olan. Biz onu söylemedik. Ne bu, Dakota mı dedin? Yani işte buranın peyniri. Gene krik krak var içinde. Ve fresh bir salata olduğunu söyledi. Beyaz şarap. Alışkanlık haline getirdik. House wine. Ama gerçekten çok güzel house wine'lar içiyoruz. Yani 5 euroya yarım litre. 5 euroya yarım litre şarap. Pancar köftesi kızarmış. Yağda kızartma mı diyorsun? Yani evet sanırım. At ağzına. Çok güzel. Çok güzel. Humusumuz da geldi. Ne kaldı beklediğimiz? Ragulu spagetti. Ragu spagetti. Masamız çok güzel görünüyor. Çok güzel yiyecek miyiz? Afiyet olsun Neşe Sultan. Bugün çok yorulduk. Zaten yanaşmamız bir olaydı. 2 kere yanaştık. Bir araya girmeye çalıştık. İskele taraftaki İtalyanlar bizi püskürttü. Yani yarım metre teknelerini rahat rahat kaydırabileceklerken oraya kaydırıp bize yardımcı olmak yerine hayır burada yer yok, buraya giremezsiniz, şöyledir böyledir. Neyse oradan çıktık. Allah'tan o sırada en baştaki Türk tekneye çıktı ve onların çıktığı yere biz girdik. Çıkmıştım zaten. Evet, Neşe Navy'de. Bu arada Navy çok başarılı bir aplikasyon. Eğer bilmiyorsanız denizci arkadaşlar için şiddetle tavsiye ederiz. Burada konuşabiliriz. Peki bunları burada konuşmayacakmışız. Bunları sonra konuşacakmışız. Kritik yapacakmışız bununla ilgili olarak. Buraları dıtlayacağım ben. Ragulu spagetti değilmiş. Bu arada penneymiş. Ragulu makarna. Ragu şu lime Tiftiklenmiş. et. Tiftiklenmiş et. Gördüğünüz gibi çok memnun kalmadık. Yemekler pek bir şeye benzemiyordu. Ben de bunu sıyırıyorum. O hiçbir şeye benzemiyordu. Onu yiyememişsin. Ay var ya salata Artmış. bitmesin diye bu arada böyle. Keşke bitmese. Bir tane daha söyleyelim. Olabilir vallahi. Ama doydum patlarım yani bu sefer de. Yemekleri çok sevmedik. Yani çok tavsiye edemeyeceğiz. Burada bir tane daha varmış. Yiyemediğimiz bir şey daha varmış burada. Yemekler müthiş. Ne yaptın? Yedim. Daha çekmeye fırsat vermeden hemen daldın falafele. Yedim. Falafele daldı. Değişik. Değişik. Güzel diyemiyor muyuz? Yo güzel. Ama yediğim diğer falafellerden çok değişik. Burnuma sokmasam mı şu kamerayı? Yel değirmenlerine doğru, arkasındaki kaleye doğru, parlament mavisinde şu arabalar olmasa, bir otoparkta olmasak ne kadar güzel olacaktı. Bir yel değirmeninin altına oturduk. Parlament mavisi en güzelinden. Güzel kızlarım benim. Güzel çocuklarım benim. Gerçekten burası bizi bizden aldı. İnanılmaz güzel bir ambiyans. Emilia Papucci bu takılara hayat veren artistin adı. Kendisi
kelebekler hayatlarını tamamladıklarında onların kısa hayatlarına hitafen hayatlarını tamamlayan kelebeklerin kanatlarından bu takıları dizayn ediyor ve bu kelebekleri ölümsüzleştiriyor aslında. 2017'den beri takıları yapıyormuş. Çok hoş şeyler var dükkanında. Yolunuz bu taraflara düşerse şiddetle tavsiye ederiz bu dükkana uğramanızı. Astipalya gerçekten rengarenk bir ada. Akşamı da çok güzel. Her yer rengarenk, ışıl ışıl. İnsanlar hava serinleyince kendilerini sokağa atıyorlar. Evlerden birinin üzerinde böyle enteresan bir balkon desen, balkon mu? Kapısı pencereden küçük. Oradan dışarıya çıkılmaz. Herhalde eşyalarını koyup havalandırmak falan için midir nedir orada, çünkü ayakkabılar var. Enteresan. Bu bir Avrupa Birliği projesi. İlk burada başlatmışlar. Deneme aşamasında anladığım kadarıyla. Adanın her yerinde bu smart astibasları görüyorsunuz. Bunları bir aplikasyon üstünden kiralayabiliyorsunuz ya da şoförü var. O şoförle Uber gibi bir yerden bir yere gidebiliyorsunuz. Bu araçların hepsi elektrikli araçlar ve elektrik istasyonlarının da hepsi ya rüzgar enerjisi ya güneş enerjisi ile elektrik üretiliyor ve bu araçların şarjları da bu elektriklerden besleniyor. Dolayısıyla %100 doğal, sürdürülebilir bir ulaşım planlanıyor. Az önce Neşe'nin anlattığı proje, her yerde elektrikli şarj üniteleri var. Burası plaj. Yarın sabah muhtemelen buraya yüzmeye geleceğiz. Akşamları tavernalar, Greek cuisine, sahile masalarını, sandalyelerini atıyorlar. Hemen karşıda da teknelerin bağlı olduğu liman. Yukarıda Astipalya'nın ışıl ışıl rengarenk yerleşim bölgesi. Limanın hemen karşısındaki yeme içme alternatifleri. Dodakanes grubunun en batısındaki ada olan Astipalya, yüzyıllardır süregelen bir tarihe, beyaz badanalı köylere, koyu mavi deniz sularına ve güneşle yıkanmış plajlara sahiptir. Hora adanın başkenti ve limanıdır. Ege'nin en güzel kasabalarından biridir ve denize doğru uzanan bir kayanın üzerine tünemiş olup iki koy oluşturur. Tepede şehrin üzerinde yükselen Hora Kalesi'ni ve duvarların üzerinde görülebilen Evangelistria ve Agios Georgios kiliselerinin çarpıcı beyaz kubbelerini göreceksiniz. Neşe bitti ama bu manzaraya değer. Çok güzel. İşte manzara. Bir aşağı sokakta tamamıyla ev şekilleri değişti. Bence asıl eski şehre şimdi girdik. Bizim aşağıda gördüğümüz şeyler bence daha sonra yapılmış. Eklenti kısımda asıl hani bu evler daha küçük, daha karakteristik. Kirişler falan ne kadar enteresan gerçekten. Daracık sokaktan ve tabii ki merdivenden tırmanıyoruz. Durmadan tırmanıyoruz. Begonvil'in güzelliğini gördün mü? Adada çok fazla bitki örtüsü yok. Tırman hayatım. Tepeye tırmanıyoruz. Kale görünür. Hep kapılar açık. Evet. Yerdeki mozaikleri gördün mü? Badem Bitix. Burada tuvalet taşı var. Hadi Badem buraya. Koş anne. Koş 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 koş. Anneyi düşmekten kurtar. Aha geldik kaleye. Geldik ama Yanlış yerden geldik. nefes kesici. Ama manzara değil, merdiven. Nefesim kesildi. Kale 24 saat açık dediler. Bu saatte geldik. Yalnız arkası hangi liman acaba? Bakar mısın? Ne kadar çok alargı bir tekne var. Evet, adanın bu tarafını daha ilk defa görüyoruz.
Kapılar, evler, pencereler çok güzel gerçekten. Sanat eseri gibi her yer. Astipalya'da gece keşfimize devam ediyoruz. Kaleye kadar çıktık, telef olduk. Çok da bir şey bulamadık, karanlık hiçbir şey göremedik. Yarın sabah tekrar gelmek üzere tekrar aşağı iniyoruz. Bakıviyet'in ikincisi Ortodoks, üçüncüsü Tu General Michael, dördüncüsü Monitör, 5 Aziz Cuma, 6 Aya Ioannisius. Hayırlı cumalar. Az evvel öyle çevirdi. Az evvel tabelasını gördüğümüz kilise kompleksi. Kaleye tırmanırken arka duvarını görmüştük. Şimdi ön tarafından geçiyoruz. Taşlar da kayıyor. Yürümek çok zor. Enteresan bir yere geldik. Kalabalık ve güzel işletmelerden birisi. Badem yine kendisine arkadaşlar buldu. Kendini sevdirecek. Kendisi çok mutlu. Bahsettikleri library bu. Kütüphane olan Yel Değirmeni. Yel Değirmeni'nin içini bir kütüphaneye çevirmişler. Bunu da okuyup geri getireceğim. Daha yeni yayınlanmış olmasına rağmen, kitap daha yeni çıkmış Biri olmasına bırakmış. rağmen Neşe'ye kısmet oldu. Okumak istiyordum çünkü. Çabuk oku, ben de okuyayım diyeceğim de nasıl okuyacağım acaba? Kalenin etrafında beyaz badanalı duvarları, mavi kapıları, pencereleri ve ahşap balkon korkulukları olan hora evleri yer alır. Hora'yı ziyaret ettiğinizde Venedik Guerin Kalesi'ni mutlaka görmelisiniz. Astipalya'nın ana limanı. Bugün rüzgar yavaş yavaş kendini hissettirmeye başladı. Buradaki 3. günümüz. Yan teknemizde de kuçu var. Komşu kuçu. Evet. Haydi bakalım. Yanıp da havuzluğa çıkınca Badem'in dışarıya çıkacağım heyecanı. Sabırla beklenir. Ne yazık ki Passerella'dan tek başına geçmeyi beceremiyor. Arka ayakları boşa düştüğü için düşme tehlikesine karşı Burak da onu her seferinde kucaklayıp karşıya geçiriyor. Eski videolarımızdan belki görmüşsünüzdür. Passerella'da arka bacağı kenara düştüğü için denize düşmüşlüğü var kendisinin. O yüzden her seferinde ben taşıyorum. Şimdi beraber. Hayır. Haydi bakalım. Koş. Rüzgar varken böyle bir yere girmek ne yazık ki birazcık zor olabiliyor. Tekne kullanmak pek arabaya benzemiyor çünkü üzerinde bulunduğunuz zemin sabit değil. Rüzgar yüzünden, su yüzünden sürekli bir akma hali var. Gördüğünüz gibi tekne direkt zincirin üzerine doğru geliyor ve yanlış bir şey yapıyor. O zincir eğer dümen palasına takılırsa dümen palasını direkt kırabilir ve böyle olursa da dümensiz kalırsınız ve tekneyi yönlendiremezsiniz.
Aynı zamanda şu anda gördüğünüz gibi çapası da suyun içerisinde ve aslında şu gördüğünüz beyaz teknenin çapasının diğer tarafında gibi görünüyor. Eğer bu şekildeyken girecek olursa o zincir bu teknenin zincirinin üzerinden geçecek ve çapariz verecek. Şimdi zincirini topluyor o yüzden. Bakalım neler olacak. Bu tip manevraları yaparken ne yazık ki hem seri olmak gerekiyor hem de çok da hızlı olursanız bu sefer yanlış hareketler de yapılabiliyor. Yani güvenli olacak kadar hızlı ama çok da hızlı değil. Panik olmadan rüzgarı yandan aldığı için şu anda görüyorsunuz tekne nasıl kendi iskelesine doğru akıyor. Demiri bu sefer fena atmadı ama şu anda herhalde 6. 7. denemesini falan yapıyor. Ben çok geç fark ettim çekim yapmaya gelmek için. Adem'in eski arkadaşı 3 gün evvel tanışmışlardı. Aynı benzer olaylar yaşanmıştı. Çocukcağız oradan kıpırdayamıyor. Bizimki onun etrafında 4 dönüyor. Çileden çıkartıyor onu. Gözleri görünmüyor çocuğun. İpeksi görünüşlü pasta ev. Bu da tırmanmamız gereken merdiven. To the castle? The castle, all the way up. All the way up. Boutiques. Daracık sokaklardan diğer yapılardan daha farklı bir mimarisi var. Kesme taş. Daracık yollardan motorlar, adalılar çok alışkın. Sanırım Kale Mahallesi'ne girdik. Buraya Kale Mahallesi demeyi uygun görüyorum. Çünkü aşağıdaki mimariyle buradaki mimari değişiyor. Kaleye yaklaştıkça evler daha küçülüyor, sokaklar daralıyor. Görüntü daha orta çağ, labirentvari sokaklara dönüyor. Ama gerçekten çok hoş. Merdivenler bitmiyordu. Adanın kedilerinin birçoğu siyah ve siyah beyaz. Muhtemelen evlerin içinde çok fazla yer olmadığı için birçok kapıda bu akordeon çamaşır askısını gördük. Çıkmaya devam. Ve kale göründü. Burak, kaleye cumba yapmışlar. Balkonlu kale. Cumba da burada ya da balkon. Haydi koş bakalım koş. Aferin benim güzel kızıma. Çok yoruldum anne. Kale ufaktan bir kaçak yapı durumuna dönüşmüş galiba. Kaleye giriyoruz. Kaleden geri kalanlar. Kalenin içerisindeyiz. Ne yazık ki bugün de güneşin batışına yetişemedik. Güneş az evvel battı ama çok güzel bir ışık var. Kalenin içerisindeki şapel mavi beyaz rengiyle son derece güzel görünüyor. İnsanlar çevresinde fotoğraf çekme derdindeler tabii ki. Merdivenlerden tırmanırken çok hoş bir müzik duymuştuk. Buraya çıkınca müziğin nereden geldiğini bulduk. Teraslarına çıkıp akşam keyfi yapıyorlar. Çok hoş. İnsanın mutlu olmak için belki de çok fazla şeye ihtiyacı yok. Hoş bir müzik, güzel bir manzara, belki evinin terası. Bir de sevdiğin biriyle paylaşmak bütün bunları tabii. Neye sahip olduğunu bilmek. Teşekkür ederim aşkım. Asıl ben teşekkür ederim aşkım. Sana da teşekkür ederim küçük aşkım. Dört ayaklı aşkım. Kaleden Astipalya'nın büyüleyici manzarası. Gerçekten nefes kesici. Bilmiyorum videoda ne kadar güzel görebileceksiniz ama müthiş. Yukarıdan bakıldığında ada, 100 metreden daha dar bir kara parçasıyla birbirine bağlanan iki ayrı bölümden oluşur. Batı kısmı Mesanisi, iç ada ve doğu kısmı Exonisi, dış ada olarak bilinir.
Kalenin dış arazisine inşa edilen küçük 3 katlı evler kalenin dış duvarını oluşturur. Ve dar pencereler siper olarak kullanılır. Bu sebeple mimari açıdan son derece ilgi çekicidir. Çok güzel bekler benim kızım. Of! Badem eksik mi kalsın kaleden? Kalmasın tabii ki de. Hep yanımızda kalsın. Şu anda renkler büyüleyici güzellikte. Kilise kompleksi. Dün akşam da çekmiştik. Gerçi dün hava karanlıktı. Badem'in yeni arkadaşları. 3. gecemizde kaleye yakın küçük bir mezeciye geldik. Apenemia adı. Rate'i 4.4. Ambiyansı çok güzel ve her zaman kalabalık görünüyor. Yan teknemizin köpeğinin adı Meltem'i uyandı. Badem de çok heyecanlı. Arkadaşı tekneden inecek, oynayacaklar diye. Bekle inecek şimdi. Çok şeker bir Jack Russell Meltem'i. Sahibi İtalyan. Türkçe konuşabiliyor. Türkçesi de gayet iyi. Meltem'i sabırla sahibini bekliyor karaya çıkmak için. Meltem'i karaya çıkacak şimdi. Bu şekilde karaya çıkıyorlar. Ve Badem'le buluştu. Yan teknemiz Stefano. Malta'da yatışan bir İtalyan avukat. 2 ayı teknesinde geçiriyormuş. Çok güzel Türkçe konuşuyor. Badem koş, koş, koş. Badem'in şaşkın bakışları arasında yan komşumuz Stefanos kendi köpeğiyle oynuyor. Badem şaşkın gözlerle seyrediyordu az evvel onları. Ne yapıyorlar bunlar böyle diye. Ana merkezden Steno Beach'e 10 dakikada geldik otobüsle. Adam başı 2 euro bağlı olduğumuz yerden. Burası adanın en popüler plajlarından biriymiş. Denizi gerçekten pırıl pırıl, çok güzel. 2 uçta kantinalar var. Yani büfe diyebiliriz. Şu anda yürüdüğümüz taraftaki beach club gibi bir yer. Daha şık genç insanlar var. Müziği de güzel. Öteki taraftaki de daha böyle yurdumun insanı için. Oldukça sığ gidiyor deniz burada. Kum, çok güzel bir kumu var hatta. Halı gibi. Gerçekten çok hoş bir plaj. Burada insanlar özgürce köpekleriyle birlikte denize girebiliyorlar. Bizdeki gibi mavi bayrak saçmalığı yok. Burası işte beach bar gibi. Steno plajı, Steno Beach barı ve öteki tarafta da Steno kantinası. Sahil boyunca bu ılgın ağaçlarından dikilmiş gayet güzel gölgesi var. Kumsalda ağaç gölgesinde oturmak gerçekten son derece keyifli bir şey. Ağaç gölgesinin serinliği ne bir şemsiyede ne bir saçak altında hiçbirinde yok. Gölgelerin altında insanlar günlerini geçiriyorlar. Darısı bizim de kumsallarımızın başına. Alarga'da duran bir de yelkenli var. Burası güney yönünden girişi olan, 3 tarafı kapalı olan, dolayısıyla dalga almayan fakat bir miktar rüzgar alan, konaklanılabilecek bir yer. Badem'le otobüse bindik. Sağ olsun şoför Badem'i burada almayı kabul etti. Hora'ya çıkıyoruz. Badem'in ilk otobüs yolculuğu. Adanın kedileri siyah ve beyaz ya da siyah. Hiçbir Yunan adasında bu kadar çok tasmalı kedi görmemiştim. Pomponumuzda siyah, güzeller güzeli bir kedi diyorum. Bu adalarda yoğunlukta siyah ve siyah beyaz kediler var. Maltazana'ya otobüsle gideceğiz. Şefik Kaptan mümkün olduğunca tedbirleri arttırmış çünkü bu limana girerken biraz sıkıntılı. Rüzgar çok ters basabiliyor ve tekneler birbirine yaslanabiliyor. Freedom teknesi, onlarla da burada tanıştık. Sevgili Ebru, Kartal ve Ali. Onları bu sabah uğurladık. Bakalım Costa belki tekrar denk geliriz. Tekne komşuculuğu şahane. Maltezana Beach'te Almira adlı restorana geldik. Neşe burayı internetten bir şekilde keşfetmiş. Güzel bir yer olduğunu duymuş. O yüzden bir nevi tavsiye üzerine geldik diyebiliriz. Bugün yanımızda İlknur ve Şefik
abimiz var. Astipalya Adası'nda tanıştığımız tekne komşularımız. Astipalya Adası'nın klasik salatası Dakos salata. Şu ana kadar 3 tane Dakos yedik. Her restoranın farklı bir yorumlaması vardı. Bunun peyniri de farklı mesela. Güzel ama Standart değil. Evet, seviyoruz. güzel. Altındaki kırıkırak ekmek gayet güzel. Anasonlu. Üzerinde bol domates ve peynir. Daha evvel yediğimizde kapari çiçeği vardı. Bunda koruk otu gibi bir şey bu sanki. Bunda kapari çiçeğinin şeyi. Ne diyeyim? Yaprağı mı? Yaprağı. Kalamarımızın porsiyonu biraz küçük ama Burak Beyciğim buyurunuz test ediniz. Onun üstünden Onun üstünden gayet güzel. afiyet şeker olsun. Bir Neşe Burak klasiği. İlk ısırığı aldıktan sonra aklımıza geldi. Bu tuna burger. Ben çok beğendim. Bence de güzel. Daha ben tunasından yiyemedim ama ekmek artı sosları gayet güzel böyle bir lezzet verdi. Daha henüz tunasına ulaşamadım. Patatesi de çok lezzetli. Ben bir patatesçi olarak Gayet güzel. başarılı. Meltemi ile bademin cilveleşmesi. Meltemi 9 aylık. Badem de Burak'a göre bademi 9,5 yaşında. Bir haftadır Stefano'yla yan yana konuşuyorduk. Güle güle Meltemi. Selametle yolları açık olsun. Livadi koyunda her zamanki gibi masa örtümüzün haritasından Burası da herhalde Rokodilos olduğuna göre herhalde timsah restoran. timsahlar kapmasın bizi burada. Ha. Burası aynı zamanda son derece başarılı bir demir yeri. Şu burnun hemen arkasında da tepede kale var. Arka tarafta liman var. İnsanlar limanda yer bulamadıklarında kalkıp buraya geliyorlar. Buraya demir atıyorlar. Dip kum. Bu tekneler 5-6 metre civarında bir yere demir atmış durumdalar. Az evvel denize girdik, yüzdük, gördük ki çapaların hepsi gayet güzel kuma gömülmüş durumda. Şu anda herhalde burası 15-20 esiyor ama çok daha sert havalarda muhtemelen gayet sağlam demir tutacaktır diye düşünüyorum. Yunan adalarında en çok beğendiğimiz şeylerden biri de engelli vatandaşlar için bu görmüş olduğunuz düzeneğin olması. Her koyda neredeyse bu düzenek var. Engelli veya yaşlı insanlar gelip bu sandalyeye oturup bu kızağın üzerinden kaydırılarak denizin içine giriyorlar. Denizden çıkarken de aynı şekilde yine bu kızağı kullanarak denizden çıkıyorlar. İnşallah ülkemizde de bu aparattan görmeye başlarız. Bütün kumsallarda olduğu gibi burada da ılgın ağaçları dikili ve ağaçların gölgesi insanların serinlemesi için son derece güzel bir imkan sağlıyor. Astipalya'daki 10. günümüzde Anticastro isimli restorana geldik. Restoranın manzarası bu şekilde. Karşıda kaleyi görüyorsunuz. Aşağıda liman. Birabadem orada bağlı. Astipalya'da tanıştığımız İlknur ve Şefik abiyle beraberiz bu akşam yemekte. Şu anda herkes menülere dalmış durumda. Herkes aç. Yemek avındayız. Yemek yiyeceğiz. Açız. Klasik Dakos salatamız geldi. Buradakinin de diğer yerlerden görüntüsü biraz farklı. Bunda daha farklı olarak zeytin var. Evet. Fırında pişmiş zeyti. Gördüğünüz Hafif gibi ekşimtırak. bıçaksız böyle direkt. Gerçekten çok başarılı. Burak çok beğendi. Badem Badem. heveslendi. Bunları tekrar şişe geri dizmemiz lazım şişten. Çektikten sonra çekmek aklımıza geldi. Tadına bakacak mısın Neşeciğim? Tadına bakmadığımız bir şeyi yayınlayamayız. Bir parça bana kesiver bari o zaman. Bu pilavlı keçi, bu da domates soslu keçi. İlknur Hanım, siz de sıra. Tadına bakıp yorum yapacaksınız. Çok güzel, şöyle güzel, böyle yiyip böyle boğazınıza dize dize şey alıyoruz, yorum alıyoruz zorla. Pilav güzel. Bakalım ötekine bakalım. Keçi nasıl? Neşe bana hep şey diyor, şu kamerayı burnumdan çek. Ya çok sinir bozucu bir şey. İnsanın burnunda kamerayla. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Gayet güzel, çok beğendim. O ne? Suvlaki.
Astipalya'da yeme içme mekanlarının olduğu sahil kesimi. Burada insanlar genellikle geç saatte yemek yiyorlar. Şu anda saat 9 olmasına rağmen hala restoranlar çok da dolu değil. Hora'da Meltemi'ye gidip lokmades yemeden olmaz. Gerçekten lokma çok başarılı. Türkiye'deki kadar güzel neredeyse. Tek farklı burada bal koyuyorlar. Şerbet değil de balla yapıyorlar. Bir de susam. Ve evet üzerinde susam var. İsterseniz çikolatalısını da yapıyorlar ama biz tabii ki tercihimizi bu yönde kullandık. Kayıt söyle bakalım o zaman. Pizza Aiolos'a geldik. Tam marinanın karşısında. Aha da marina burada. Daha önce yiyen arkadaşlarımız çok Şiddetle memnun tavsiye kaldılar. etti. Çok güzel. Şiddetle tavsiye ettiler. Bir pizza söyledik, bir Carbonara carbonara makarna söyledik, söyledik. linguine. Bol malzemeli olduğu net. Yanında da beyaz şarabımız var. Hamuru ince gibi. Ne düşünüyorsunuz Neşe Hanım? Güzel. Neşe'nin sesi çıkamayacak kadar güzel şu anda. Hiç çıkamayacak kadar artık. Ve şu anda bana fark atıyor. Haydi görüşürüz. Öyle bir karbonara geldi ki tencereyle yapmışlar. 5 kişi doyar. Gerçekten 5 kişi doyar yani. Sevgili karıcığım hepsi bitecek. Ha oldu. Hepsi bitecek, hiçbir şey kalmayacak. İlk Nur'la Şefik gelsin, onlara devrederiz. Bak bakalım tadına, seni bekliyoruz. Yani bol malzemeli ve bol olduğu net. Böyle bir porsiyon yani. Gerçi porsiyonlama, tabaklama. Çok güzel. Doyacağın kesin. Bugün aç kalmazsın. Karbonhidratın dibine vurduk. Karbonaradan belli zaten. Afiyet olsun. Tam çıkacaktık. Bir tekne geldi. Şimdi onun manevra yapmasını bekliyoruz. Ne yapacağını anlamaya çalışıyoruz. Öteki tarafta yer yok gibi görünüyor ama geldiler, hazırlık yapıyorlar çünkü. Önce gezgin teknesi çıkacak. Şefik abiyle İlknur. Ondan sonra da biz, ama tabii gastlar var. Onları bekliyoruz şu anda. Bir duruyor, bir bindiriyor hava. Gezgin teknesi çıkıyor şimdi. Öteki tekneyi bekledi. Tamam. Evet, şimdi de sıra bizde. Çok rahat bir şekilde çıktık. Şimdi Astipalya'nın açığındaki adalara gidiyoruz. Hoşça kal Astipalya. Astipalya Adası'nın alt tarafında kalan Konoroya adlı adaya geldik. Çok güzel bir kumsal var burada. Demir atmaya müsait değil. Gördüğünüz gibi bayağı ciddi bir solugan var. Bugün 12 Ağustos Astipalya Adası'nda Livadi koyuna geldik, demirimizi attık. Astipalya'nın limanında 10 gün kaldıktan sonra bugün hava birazcık düşünce çıkıp buraya gelip Alarga'da kalmak istedik. Hatırlarsanız 2 gün evvel gelmiştik buraya otobüsle ve denize girmiştik. Neşe buradan kalenin görünüşünü görünce mutlaka buraya gelip demirde kalıp geceyi burada geçirmek istiyorum diye söylemişti. Hava da bugün biraz güzel olunca geldik, demirimizi buraya attık. Bugün ne özel bir başka durum daha var. Gece meteor yağmuru olacak. Eğer karanlık güzel bir gece olursa, çok fazla ışık olmazsa güzel bir meteor yağmuru şöleni izleyebiliriz. Keyifli bir gün, keyifli bir akşam olacak. Astipalya'daki artık son akşamımız. Yarın sabah erkenden Kos'a doğru yola çıkmayı planlıyoruz. Livadi'de Alarga'dayız. Hava karardıktan sonra kale bu şekilde görünmekte. Işıklarla son derece güzel görünüyor. Ve artık yavaş yavaş ışıklarını yakan bu geceki komşu tekneler. Ve tam yarım ay. Hemen yanı başımızda çok güzel bir katamaran var. Onun arkasında bir katamaran daha var. Onun arkasındaki katamaran bu en baştaki katamaranın aynısı. O da çok güzel. Herkes katamaranla geziyor. Gerçi katamaranda çok gözümüz yok. Biz monohullcuyuz. Tek gölde candır.
Akşam karanlığı çökerken Badem Efendi ödülünü kemiriyor. Afiyet olsun Badem. Anne Efendi ne yapıyor? Anne Efendi de telefon kurcalıyor. Kolay gelsin Anne Efendi. Planlar. Ben de bilgisayarı hazırladım. Patmos videosunun 2. bölümünün montajı ile ilgili çalışma planlarım var. 13 Ağustos 2024 sabah 7 Kosa geçmeyi planlıyoruz. Güneş Astapalya Kalesi'nin arkasından doğuyor. Çok güzel esiyor. 13 knot rüzgarımız var. 5,5-6 bekliyoruz. Tek camadan. Birazcık dalga var. Dalga olmasa tadından yaparız. Şoför Nebahat direksiyona geçti. Atarlı giderli Nebahat. Nasıl, yerinde mi keyifler? Çok şükür. Az kaldı. Az kaldı. Aha da Kos. Az kalan yere bile gitmemiz 1 saat sürecek neredeyse. Ama çok güzel yelken yapıyoruz. Dalgalar gördüğünüz gibi Neşe'nin arkasında şekil şekil. Ya bunlar bir şey değil. Dalgalar şekil, önümden çekil. Badem, kızım, güzel çocuk. Dümen altı badem. Badem dümen suyunda. Artık Kos'a iyice yaklaştık.